Mon mari s'est effondré à cause d'une maladie soudaine et avait besoin de soins à domicile. Une semaine après avoir pris soin de lui, ma fille m'a dit avec un visage effrayé, « Maman, il y a un bruit étrange venant de la chambre de papa. » Tard dans la nuit, nous avons regardé discrètement dans sa chambre. Le moment suivant, j'ai pris ma fille et nous avons fui la maison. Nous n'y sommes jamais retournés depuis. Avant de commencer l'histoire, n'oubliez pas de laisser un like et de vous abonner à la chaîne pour voir plus d'histoires comme celle-ci. Dans une maison de la banlieue de Saint-Louis, dans le Missouri, Rachel Miller préparait son café du matin tout en regardant son petit jardin par la fenêtre de la cuisine. Elle travaillait à temps partiel comme secrétaire médicale à l'hôpital général local, tout en étant accaparée par les soins quotidiens de sa fille de 3 ans, Emma. Son mari, Michael, était ingénieur système dans une entreprise informatique en ville. Chaque matin, il quittait la maison à 7h30 et ne rentrait souvent qu'après 21h. « Maman, je veux arroser les fleurs. » La voix claire et enjouée d'Emma rompit le silence matinal. En désignant le petit tournesol en pot dans le jardin, elle courut vers la fenêtre. Emma était une petite fille active et curieuse qui s'intéressait à tout et débordait toujours d'énergie. Rachel sourit et caressa la tête de sa fille. « Plus tard, ma chérie. Mamie s'occupe des fleurs en ce moment. » Depuis 6 mois, la mère de Rachel, Linda, vivait avec eux. Le divorce de Linda avait été finalisé 2 ans auparavant. Après avoir vendu la maison familiale du Kansas où elle vivait, elle était venue s'installer chez la famille de Rachel. « Je me sens si seule quand je suis toute seule », avait-elle dit en larmes, et en voyant leur mère ainsi, Rachel et Michael avaient décidé de l'accueillir. En réalité, la présence de sa mère était devenue un grand soutien pour le foyer, car elle s'occupait d'Emma dès le petit matin. Rachel pouvait ainsi partir travailler l'esprit tranquille. De plus, la cuisine maison de sa mère était appréciée de toute la famille, en particulier de Michael, qui disait avec délice « Le rôti en cocotte de belle-maman est le meilleur du monde ». Linda avait toujours été douée en cuisine et était réputée dans le quartier pour ses talents depuis l'enfance de Rachel. Même après avoir emménagé chez eux, elle démontra toute l'étendue de ce talent. Elle imaginait des menus différents chaque jour et préparait des repas à l'équilibre nutritionnel parfait. Elle aidait activement au ménage et à la lessive, et lisait même des livres d'images à Emma. Elle était la grand-mère parfaite. « Mamie, qu'est-ce que tu prépares aujourd'hui ?» demanda Emma à Linda, qui venait d'apparaître dans la cuisine, en sautillant. Sa mère portait un tablier blanc et s'apprêtait déjà à commencer la préparation du dîner. Ce soir, c'est curry de poulet, celui, très doux, qu'Emma adore. Youpi! En écoutant la joie d'Emma, Rachel se prépara pour le travail. Avec sa mère à ses côtés, sa vie était devenue nettement plus simple. Michael s'entendait également bien avec sa belle-mère. Et comme celle-ci écoutait parfois ses plaintes concernant le travail ou jouait avec Emma, le couple pouvait désormais avoir des moments de conversation tranquille à deux. Le soir, lorsque Rachel rentrait du travail, de délicieux arômes emplissaient la maison. Dans le salon, Emma jouait avec des cubes sous le regard de sa grand-mère. « Bon retour, Rachel. Comment s'est passée ta journée ? » « Merci, maman. La journée a été chargée, avec beaucoup de passion. » Elle était sincèrement reconnaissante de la prévenance de sa mère. Après son divorce, sa mère avait semblé un peu déprimée. Mais depuis qu'elle passait plus de temps avec Emma, elle paraissait avoir retrouvé sa gaieté d'antan. Après 21h, Michael rentra à la maison. Bien que son visage trahît la fatigue, sa voix était douce lorsqu'il prit Emma dans ses bras en l'appelant « la princesse de papa ». « Bon retour, Michael. Je vais te réchauffer le curry. » Quand Linda se dirigea vers la cuisine, Michael exprima sa gratitude en disant « Merci comme toujours, belle maman. » Ces scènes quotidiennes et banales semblaient à Rachel plus précieuses que tout au monde. Pendant les repas, c'était devenu une habitude pour la famille de 4 de discuter des événements de la journée. Emma racontait avec ferveur ce qui s'était passé à la maternelle. Michael partageait des anecdotes amusantes de son entreprise. Linda parlait de ses échanges avec les voisins, et Rachel racontait des conversations touchantes avec les patients de l'hôpital. Elle était convaincue, sans l'ombre d'un doute, que cette vie quotidienne paisible et heureuse durerait éternellement. Cependant, le destin s'immisce parfois dans la vie des gens de manière inattendue. Un jeudi après-midi, alors que Rachel s'occupait de la paperasse à l'hôpital, son téléphone portable sonna. C'était un appel de l'entreprise de Michael. La voix au bout du fil était pressante. « Madame Miller ? Michael Miller s'est effondré au travail et est en train d'être transporté à l'hôpital en ambulance. » Le téléphone de Rachel faillit lui glisser des mains. Son esprit se vida.
Elle expliqua rapidement la situation à son supérieur et quitta l'hôpital. En conduisant, toutes sortes d'angoisses lui traversèrent l'esprit. Était-ce une crise cardiaque ou peut-être un AVC? Elle ne pouvait imaginer ce qui était arrivé à son mari. Quand elle arriva en trombe aux urgences de l'hôpital général de Saint-Louis, Michael avait déjà passé ses examens et était allongé dans un lit d'hôpital. Il avait mauvaise mine, mais il était conscient. Lorsque Rachel entra dans la chambre, il lui sourit faiblement. « Désolé de t'avoir inquiété. Je vais bien. » Selon les explications du médecin, Michael souffrait d'un dysfonctionnement du système nerveux autonome, dû à un surmenage et un stress extrême. Heureusement, sa vie n'était pas en danger, mais il lui faudrait du temps pour se rétablir complètement. Il doit se reposer à la maison pendant au moins un mois. Il devrait prendre un congé et s'éloigner de toute source de stress, expliqua le docteur Harrison, le médecin traitant, à Rachel avec une expression sérieuse. Votre mari semble avoir beaucoup tiré sur la corde. Si cela n'avait pas été traité, ça aurait pu devenir bien plus grave. Ce soir-là, lorsqu'ils ramenèrent Michael à la maison, Linda et Emma les attendaient à l'entrée. Emma courut vers son père avec une mine au bord des larmes. « Papa, ça va? Tu as mal? » « Emma, papa va bien, mais il doit se reposer tranquillement à la maison pendant un moment. » Linda prit doucement sa petite fille dans ses bras tout en expliquant la situation. Après avoir conduit Michael dans la chambre et l'avoir aidé à s'allonger, sa mère commença immédiatement à préparer les soins. « Rachel, tu devrais réduire tes heures de travail dès demain. Je vais m'occuper de Michael. »« Mais maman, je ne peux pas te surcharger à ce point. Nous sommes une famille, c'est naturel. Je veux me rendre utile d'une manière ou d'une autre. » Rachel fut sincèrement reconnaissante de la proposition de sa mère. Le lendemain, elle contacta l'hôpital pour réduire ses heures de travail de moitié et décida de se concentrer sur les soins de Michael. Les premiers jours, l'état de Michael était stable. Il se plaignait souvent de légers maux de tête le matin, mais l'après-midi, il se sentait un peu mieux et pouvait jouer à des jeux simples avec Emma ou regarder la télévision. Linda l'aidait avec dévouement dans ses soins et s'efforçait de lui redonner l'appétit en préparant ses plats préférés. « Ta soupe de poulet est vraiment délicieuse. La boire me redonne de l'énergie. » Aux mots de gratitude de Michael, Linda sourit joyeusement. « L'important, c'est que tu ailles mieux. Rachel s'inquiète pour toi, elle aussi. » Cependant, à partir de la 4e nuit, la situation commença à changer. Michael se plaignit de violents maux de tête au milieu de la nuit et gémissait occasionnellement. Rachel se leva plusieurs fois pour lui apporter de l'eau ou lui rafraîchir le front avec des serviettes froides. « Ça va? On devrait aller à l'hôpital? »« Non, j'ai pris un médicament. Je pense que ça ira mieux demain matin. » Le lendemain matin, le teint de Michael était encore plus pâle. Il n'avait aucun appétit et semblait avoir mal même en position assise. Lorsqu'elle consulta le médecin traitant par téléphone, il lui dit que cela faisait aussi partie du processus de guérison et que cela pourrait durer un certain temps. En réaction à la libération du stress, les symptômes peuvent s'aggraver temporairement. Veuillez le surveiller encore un peu. Emma s'inquiétait également de l'état de son père. Voyant son papa ne plus jouer avec elle avec autant d'énergie que d'habitude, elle fronçait ses petits sourcils. « Papa, quand est-ce que tu iras mieux? » Encore un peu de patience, Emma. Papa ira bientôt mieux et nous retournerons au parc ensemble. Michael tendit la main vers sa fille depuis le lit. Emma prit délicatement la main de son père et dit d'une petite voix, « S'il te plaît, guéris vite. » Quand Rachel terminait sa journée de travail et rentrait à la maison, elle se consacrait immédiatement aux soins. Elle prenait sa température, lui donnait ses médicaments et préparait des repas légers pour le nourrir. Michael répétait en s'excusant, « Désolé de te causer autant de soucis. » Ce ne sont pas des soucis. Nous sommes mari et femme. Cependant, pour être honnête, Rachel commençait à ressentir la fatigue. Entre le travail de jour et les soins de nuit, son temps de sommeil était considérablement réduit. Linda était également préoccupée et faisait tout son possible, mais Rachel ressentait toujours un fort sentiment de responsabilité en tant qu'épouse. La 6e nuit, les symptômes de Michael s'aggravèrent encore. Il développa une forte fièvre et marmonnait parfois des propos incohérents. Rachel resta à son chevet toute la nuit, lui rafraîchissant continuellement le front avec des serviettes humides. Lorsqu'elle contacta le médecin traitant le lendemain matin, il lui conseilla d'augmenter la dose d'antipyrétiques. Si la fièvre ne baisse pas non plus cette nuit, veuillez venir à l'hôpital demain. Le soir du 7e jour, Rachel était complètement épuisée. Quand elle rentra du travail et entra dans la chambre de Michael, il semblait relativement calme.
Sa fièvre avait un peu baissé et il était capable de boire. On dirait que tu te sens mieux aujourd'hui. Oui, belle-maman est restée avec moi toute la journée. Je lui suis vraiment reconnaissant. Linda était assise au chevet de Michael, posant sa main sur son front pour vérifier sa température. La fièvre est tombée. Tu devrais pouvoir bien dormir cette nuit. Après le dîner, Linda fit une suggestion à Rachel. Ce soir, je veillerai sur Michael pour que tu puisses bien te reposer. Tu as vraiment beaucoup travaillé cette semaine. Mais maman, tu n'es pas fatiguée, toi aussi? Ça va. J'ai plus de flexibilité dans mon emploi du temps et j'ai l'habitude de me lever au milieu de la nuit. Et puis, Rachel, tu travailles demain. Rachel fut remplie de gratitude face à l'offre de sa mère. En effet, cette semaine de soins avait poussé son corps et son esprit à leurs limites. Elle devait aussi s'occuper d'Emma et avait besoin de reprendre des forces, ne serait-ce qu'un peu. Eh bien, j'accepte ton offre généreuse. Si quoi que ce soit arrive, réveille-moi immédiatement. Bien sûr. Repose-toi bien et dors profondément. Cette nuit-là, Rachel put enfin profiter d'une bonne nuit de sommeil, pour la première fois depuis longtemps. Cependant, au milieu de la nuit, elle fut réveillée par le bruit de petits pas. La petite silhouette d'Emma se tenait dans le couloir faiblement éclairé. En regardant l'horloge, il était 1h30 du matin. Sa fille était normalement du genre à dormir profondément jusqu'au matin et se réveillait rarement la nuit. Rachel se leva rapidement et se précipita vers Emma. « Emma, qu'est-ce qui ne va pas? Tu as besoin d'aller aux toilettes ?» Cependant, l'expression de sa fille n'était pas normale. Elle regardait sa mère avec un visage grave. Saisissant le bas du pyjama de sa mère avec sa petite main, Emma dit d'une voix tremblante, « Maman, il y a un bruit étrange qui vient de la chambre de papa. » Rachel sentit son cœur s'arrêter un instant. Était-il arrivé quelque chose à Michael, une convulsion fébrile, ou son état s'était-il soudainement détérioré? Diverses possibilités lui traversèrent l'esprit. Quel genre de bruit? Papa souffre? Emma secoua légèrement la tête. Non, c'est le bruit de quelqu'un qui parle. Mais j'entends aussi une voix qui n'est pas celle de papa. Rachel était perplexe. Puisque Linda s'occupait de lui, il était naturel d'entendre deux voix. Cependant, il y avait quelque chose dans l'expression effrayée d'Emma qui ne pouvait s'expliquer si simplement. Mamie s'occupe de papa. N'inquiète pas. Mais c'est différent de la voix de mamie aussi. On dirait la voix d'un inconnu. Au mot d'Emma, une sonnette d'alarme retentit dans l'esprit de Rachel. Que voulait-elle dire par « la voix d'un inconnu » ? Peut-être qu'Emma confondait les murmures délirants de Michael avec la voix de quelqu'un d'autre. Ou peut-être que Michael, dans son état fiévreux, avait une conversation avec une personne imaginaire. « Emma, maman va voir, attends dans ta chambre. » Cependant, sa fille ne lâchait pas la main de sa mère. « Je viens avec toi. J'ai peur d'être seule. » Rachel prit la main d'Emma et commença à marcher silencieusement dans le couloir. La chambre de Michael était au bout du couloir, et la porte était à moitié ouverte. À mesure qu'elle se rapprochait, on pouvait en effet entendre des voix venant de l'intérieur de la pièce. D'abord, c'était la voix de Michael, mais il devint vite évident qu'une autre voix se mêlait à la sienne. Rachel s'arrêta. Ce n'était définitivement pas la voix de Michael. C'était une voix de femme. C'était la voix de Linda. Cependant, sa façon de parler était clairement différente d'une conversation normale de soins. Son ton était étrangement doux, elle parlait d'une voix murmurée. « Chut !» Rachel fit signe à Emma de se taire. Toutes les deux se collèrent au mur et essayèrent de regarder dans la pièce par l'entrebâillement de la porte. Mais l'angle était mauvais et elles ne pouvaient pas voir le lit. Seules les voix s'échappaient dans le couloir. « Ça va? Tu as encore mal ?» C'était la voix de Linda. Cependant, contrairement à sa douceur maternelle habituelle, elle avait un ton qui contenait une certaine intimité particulière. Rachel se sentit mal à l'aise, mais ne comprenait toujours pas le sens de tout cela. « Je suis vraiment content que tu sois là. » Je me sens mal pour Rachel, par contre, continua la voix de Michael. À ces mots, un pressentiment désagréable envahit la poitrine de Rachel. Pourquoi dirait-il qu'il se sent mal pour sa femme? Cette fille est fatiguée. On a besoin de temps rien que pour nous, n'est-ce pas? Entendions de nouveau la voix de Linda. Au mot « du temps rien que pour nous », le sang de Rachel se glaça. Ce n'était pas une simple conversation de soins. C'étaient des mots suggérant une relation plus personnelle, plus intime. Emma sembla sentir l'attention de sa mère et serra sa main plus fort. Rachel cacha sa fille derrière elle tout en décidant de se rapprocher un peu plus.
Elle se déplaça vers une position où une partie du lit était visible à travers l'entrebâillement de la porte. Et ce qu'elle vit l'instant d'après changea complètement le monde de Rachel. Sur le lit, Michael et Linda s'enlaçaient. Sa mère était blottie contre son mari, la main posée sur son front. Cependant, ce n'était pas un contact à des fins de soins. Il y avait une intimité évidente entre eux, celle d'amants. Michael prit la main de sa mère et la pressa contre sa propre joue. « J'aurais aimé que nous nous soyons rencontrés plus tôt », murmura Michael. « Mais maintenant, pendant que Rachel est au travail, nous avons du temps. » À la réponse de Linda, le cœur de Rachel se mit à battre violemment. Était-ce un rêve? Elle ne pouvait pas croire que sa propre mère et son mari avaient une liaison. Cependant, la réalité sous ses yeux était indéniable. Michael tendit la main vers le visage de sa mère et lui caressa la joue. Linda ferma les yeux et accepta la caresse. Et juste au moment où ils allaient s'embrasser, Rachel perdit la voix sous le choc. « Maman !» La petite voix d'Emma brisa l'obscurité. Sa fille avait également regardé dans la pièce à travers l'entrebâillement. Bien que ce fût une scène qu'une enfant de 3 ans ne pouvait comprendre, elle sentit que quelque chose d'anormal se passait. Dans l'esprit de Rachel, toutes les pièces du puzzle s'assemblèrent soudainement. La maladie de Michael, les soins dévoués de Linda, l'aggravation nocturne et l'offre de cette nuit. Tout n'avait été qu'une mascarade planifiée. Son mari n'était pas malade du tout. Il avait menti pour se créer du temps pour des rendez-vous secrets avec sa mère. Les 2 personnes dans la chambre commencèrent à remarquer la présence dans le couloir. On entendit Michael marmonner « Il y a quelqu'un ?» Rachel prit une décision instantanée. Si elle les confrontait maintenant, Emma serait témoin d'une scène terrible qu'il fallait éviter à tout prix. Rachel prit sa fille dans ses bras et se retira silencieusement dans le couloir. De retour dans sa propre chambre, elle commença à faire ses bagages à la hâte. Ses mains tremblaient et son esprit était confus, mais son instinct lui disait qu'elle devait s'échapper de cette maison immédiatement. « Maman, où est-ce qu'on va ?» demanda Emma, anxieuse. Rachel regarda sa fille et répondit d'une voix aussi calme que possible. « On part pour un petit voyage. Une soirée pyjama amusante. » Après avoir fourré des vêtements et le strict nécessaire dans un sac, Rachel quitta la maison en portant Emma. Quand elle démarra le moteur de la voiture, elle put voir que la lumière dans la chambre de Michael était allumée. Les 2 avaient probablement fini par réaliser que leur secret avait été découvert. Rachel s'éloigna sans se retourner. Les lumières de la maison, reflétées dans le rétroviseur, devinrent progressivement plus petites. Emma s'était endormie dans son siège auto, mais le cœur de Rachel était en proie à une tempête. Quand elle trouva un hôtel ouvert 24h24 et arrêta la voiture, son téléphone portable se mit à sonner. C'était un appel de Michael. Rachel ignora le téléphone et se dirigea vers le hall de l'hôtel en portant Emma. Dans l'étroite chambre d'hôtel, Rachel ne put fermer l'œil de la nuit et vit le jour se lever. Emma dormait paisiblement dans le lit d'accent grave côté, mais la scène de la nuit précédente tournait en boucle dans son esprit. Elle ne pouvait toujours pas accepter comme une réalité que sa propre mère et son mari aient eu une telle relation. À partir de 6 heures du matin, son téléphone portable sonna sans interruption. 15 appels de Michael, 8 de Linda et un grand nombre de SMS étaient arrivés. Rachel les ignorait tous, mais une partie des messages apparaissait sur l'écran. « Rachel, où es-tu? Parlons. » C'était un message de Michael. « S'il te plaît, contacte-moi. Je m'inquiète pour Emma. » C'était de sa mère. Cependant, Rachel n'avait ni l'énergie de leur parler, ni ne savait quoi dire. Tout n'avait été qu'un mensonge. La maladie de Michael, les soins dévoués de sa mère, tout ce qu'elle avait cru être des liens familiaux, tout était faux. Quand Emma se réveilla, elle parut confuse en voyant la chambre inconnue. « Maman, où sommes-nous? On ne rentre pas à la maison? Restons ici un petit moment. Emma, qu'est-ce que tu aimerais pour le petit déjeuner ?» Rachel répondit d'une voix aussi enjouée que possible, mais la sensibilité aiguë de sa fille détecta vivement le changement chez sa mère. « Maman, tu pleures ?» La petite main d'Emma toucha la joue de sa mère. Rachel réalisa alors pour la première fois qu'elle versait des larmes. « Ça va, Emma? Maman est juste un peu fatiguée. » Cependant, rester ainsi ne résoudrait rien. Rachel prit la lourde décision de chercher un avocat spécialisé en divorce. En cherchant en ligne, elle trouva une avocate très réputée à Saint-Louis. Maître Sarah Wilson était particulièrement connue pour la défense des droits des femmes. Elle prit rendez-vous le matin même, laissa Emma dans une garderie temporaire et se dirigea vers le cabinet d'avocat.
Maître Wilson était une femme d'apparence intelligente d'environ 45 ans qui écouta patiemment l'histoire de Rachel. « S'il vous plaît, racontez-moi encore une fois en détail ce que vous avez vu hier soir. » Rachel expliqua les circonstances dans lesquelles elle avait été témoin de la scène de liaison de son mari et de sa mère, en réprimant sa honte et son humiliation. L'avocate prit des notes calmement, posant de temps en temps des questions pour clarifier certains points. « Concernant la maladie de votre mari, avez-vous un diagnostic médical ? » Oui, c'était un diagnostic de dysfonctionnement du système nerveux autonome dû au surmenage. S'il vous plaît, laissez-moi vérifier ce diagnostic. Nous devons également enquêter pour savoir si votre mari était réellement absent du travail. Sur la suggestion de l'avocate, elles décidèrent d'engager un détective privé pour faire avancer favorablement le divorce. Des preuves solides étaient nécessaires. 3 jours plus tard, le détective John Harris la contacta. Le rapport d'enquête qu'il apporta contenait des faits choquants. « Madame Miller, veuillez vous asseoir. Il y a beaucoup de choses à discuter. » Harris commença avec une expression grave. « D'abord, concernant la maladie de votre mari. C'était une pure invention. Il s'est rendu au travail normalement depuis le lendemain de l'obtention de son diagnostic. » Rachel eut le souffle coupé. Comme elle s'y attendait, tout n'avait été qu'un mensonge. Selon ses collègues, M. Miller a été très énergique récemment et il est sorti fréquemment pendant ses pauses déjeuner. Et concernant ses destinations lors de ses sorties, le détective sortit plusieurs photographies, des photos de Michael tenant la main de Linda dans un café, des photos des deux discutant intimement sur un banc de parc, et même une photo d'eux entrant dans un motel ensemble. La relation avec votre mère semble avoir commencé il y a au moins 4 mois. Puisque vous avez dit qu'elle a commencé à vivre avec vous il y a 6 mois, cela signifie que la relation inappropriée a commencé assez tôt. Les mains de Rachel tremblaient. Il y a 4 mois, c'était l'époque où sa mère disait encore qu'elle pensait les blessures de son divorce. Depuis ce temps, les deux l'avaient trompée continuellement. De plus, en approfondissant mes recherches, j'ai trouvé des informations intéressantes sur le divorce de votre mère. Le divorce de ma mère ? Oui. Lorsque j'ai vérifié auprès de l'ex-mari de votre mère, votre père, la cause du divorce était l'adultère de votre mère. Le partenaire était un homme marié du voisinage. Rachel était stupéfaite. Sa mère ne s'était pas sentie seule. Elle avait divorcé à cause de son adultère. Et maintenant, elle avait séduit le mari de sa propre fille. Vous voulez dire que ma mère ciblait mon mari depuis le début ? La possibilité est élevée. L'offre de vivre ensemble a peut-être aussi été planifiée dès le départ. Cet après-midi-là, Rachel rentra à la maison avec les photos compromettantes. Elle décida de cesser de fuir et de les confronter directement. Elle laissa Emma chez une amie et ouvrit seule la porte de sa maison. Dans le salon, Michael et Linda étaient assis côte à côte. Quand Rachel apparut, ils affichèrent tous deux des expressions surprises. « Rachel, où étais-tu ? Je m'inquiétais. » Sa mère tenta de se lever, mais Rachel l'arrêta de la main. « Reste assise, maman. Nous devons parler. » Rachel posa le rapport du détective et les photos sur la table. En voyant la photo des deux sortant du motel, le visage de Michael devint blême. « Qu'est-ce que c'est ? » ?»« Les preuves de votre liaison. La maladie était un mensonge. Les soins étaient un mensonge. Tout n'était qu'une comédie pour me tromper. » Un long silence s'installa. Finalement, Linda parla d'une petite voix. « Rachel, nous nous aimons vraiment. Vous vous aimez ? » La voix de Rachel tremblait de colère. « Mon mari et ma mère. Pensez-vous qu'un tel amour est acceptable ? » Michael prit enfin la parole. « Je suis désolé, Rachel. Mais c'était inévitable. Quand je suis avec Linda, je ressens des émotions que je n'ai jamais ressenties auparavant. » « Tais-toi, éleva la voix Rachel. Comprenez-vous à quel point vous nous avez trahis, Emma et moi ? » À propos d'Emma, tenta d'intervenir Linda, mais Rachel ne voulut rien entendre. « Ne mêle pas Emma à ça. Ne t'approche plus jamais de ma fille. » Ce jour-là, Rachel déposa une demande de médiation officielle de divorce avec son avocate. Elle décida également de couper complètement les ponts avec sa mère. Michael et Linda revendiquèrent effrontément leur amour véritable. Mais pour Rachel, c'étaient les mots qu'elle voulait le moins entendre. La douleur d'être trahie par des personnes qu'elle croyait être sa famille était plus profonde qu'elle ne l'avait imaginé. La médiation de divorce se déroula plus facilement que prévu. Grâce aux preuves claires de la supercherie et de l'adultère de Michael,
Rachel put obtenir des conditions favorables concernant la garde de l'enfant, la prestation compensatoire et la pension alimentaire pour Emma. Grâce aux conseils avisés de Maître Wilson, ses angoisses financières furent considérablement réduites. Pendant la médiation, Michael et Linda continuèrent de clamer leur amour véritable jusqu'à la fin. Cependant, au tribunal, leurs actions ne furent reconnues que comme trahison et adultère. En particulier, le fait qu'il ait simulé une maladie pour tromper sa femme aggrava considérablement l'impression du juge. 6 mois après la finalisation du divorce, Rachel et Emma emménagèrent dans un appartement en duplex dans un quartier résidentiel calme de la ville. C'était bien plus petit que leur maison précédente, mais c'était un espace suffisant pour elles deux. Plus important encore, cet espace propre et lumineux, dépourvu des souvenirs emplis de mensonges et de trahison, guérit leur cœur. Rachel reprit son travail à plein temps à l'hôpital général et commença à gagner un revenu stable grâce à ses compétences de secrétaire médicale. Ses collègues comprirent sa situation et ajustèrent volontiers ses horaires lorsque Emma avait de la fièvre ou en cas d'urgence. « Rachel, on fait un barbecue chez nous ce samedi. Et si vous veniez, toi et Emma ?» l'invita sa collègue Jennifer. Jennifer avait elle-même vécu un divorce 3 ans auparavant et était une bonne confidente pour Rachel. « Merci. Emma sera ravie. » Emma s'adapta au nouvel environnement avec une rapidité surprenante. Elle se lia immédiatement d'amitié avec les enfants du quartier et jouait au parc tous les jours. Le couple Miller, qui vivait à l'étage en dessous de leur appartement, même nom de famille mais sans lien de parenté, était un couple bienveillant d'une 60aine d'années qui gardait parfois Emma. Emma est une si gentille petite fille. Rachel, vous l'élevez merveilleusement bien. Aux mots de Madame Miller, Rachel se sentit sincèrement reconnaissante. Après avoir été trahie par sa propre mère, une telle gentillesse de la part d'inconnus la touchait profondément. Pendant ce temps, Michael et Linda connurent la fin que Rachel avait anticipée. Bien que les deux aient commencé à vivre ensemble, ils furent complètement isolés de leur entourage. Les parents de Michael, honteux des actions de leur fils, coupèrent les ponts et les frères et sœurs de Linda firent de même. Ils furent également regardés avec froideur par leurs voisins et Michael finit par devoir quitter son emploi. Ils ont eu ce qu'ils méritaient. Rachel écouta ces nouvelles calmement. Elle ne ressentait pas la moindre once de sympathie. Parfois, Emma demandait « Où est papa ?» Rachel décida de lui dire la vérité d'une manière adaptée à son âge. « Papa et mamie ont fait de vilaines choses, alors ils ne peuvent plus vivre avec nous. Est-ce que maman et moi, on a fait quelque chose de mal ? » Bien sûr que non. Nous n'avons rien fait de mal. Emma est une fille précieuse, et le travail de maman est de la protéger. Emma hocha la tête comme si elle comprenait. À sa manière d'enfant, elle semblait sentir que leur vie actuelle était plus paisible et sûre. Un jour, Rachel eut une prise de conscience importante au travail. La vraie famille n'est pas déterminée par les liens du sang, mais est composée de personnes qui prennent soin les unes des autres et se soutiennent mutuellement. Ses collègues de l'hôpital, ses voisins, les parents des amis d'Emma. La communauté chaleureuse créée par ces personnes était le vrai sens de la famille. Les liens du sang sont les plus forts. Quelle supercherie, murmura Rachel pour elle-même. La confiance et l'affection sont ce qui crée de vrais liens. Un dimanche après-midi, Rachel et Emma pique-niquaient dans le parc du quartier. Emma jouait joyeusement avec ses amis, et leur rire résonnait sous le ciel bleu. Rachel était assise sur l'herbe, regardant sa fille tout en savourant un sentiment de satisfaction tranquille. La douleur du passé ne disparaîtrait peut-être jamais complètement. Cependant, Rachel avait trouvé le courage d'aller de l'avant. La nouvelle vie qu'elle construirait avec Emma serait remplie d'un amour pur, exempte de mensonges et de trahison. Sur le chemin du retour le soir, Emma entrelaça sa petite main avec celle de sa mère. « Maman, c'était amusant aujourd'hui aussi. Qu'est-ce qu'on fait demain ? Nous ferons tout ce qui plaira à Emma. » Rachel serra doucement la main de sa fille en retour. Leur nouvelle histoire ne faisait que commencer.